Ohu me pio to yɛ, ɔnkisi me. Ɔfa ne kɔte wura me twam so ɔsɛe 50 million. Ɔtu kwan ma me 50. Me mekyerɛ sɛ, ɛnyɛ bɛrima a ɔyɛ adwuma sei na mepɛ, ba mepɛ na ne nsam wɔ bi, adwuma bi a ɛde sika brɛ no. Wonim sika, wonim how many dollars a wotuae? Ɛkyɛ, wɔnhu n'anim koraa da. Ne kɔte nyɛ adwuma. Ɛnyɛ ne kɔte nyɛ adwuma. Ɔdii bi. Ɛna mese ɛndu time. Ɔdii wo twam no bi. Ɛndi no rough o. Me mepɛ wo. Ɛdeɛn na ɛhyɛ wo twɛ no ho? Metwɛ no. Ɛdeɛn na ɛhyɛ wo twɛ no? Ɛyɛ so special to me. Nti ka me ni one day ma 50 million. Me ni one day ma 50 million. Yes. Hwɛ. Yes. Ka mɛdi wo adi wo to aso. Obi. Abusuafoɔ, me din de Nwi Papa Chemicals. Bɛrima de maka kyerɛ wo sɛ de twa sabo mu. Me nua baa yi nufu yi, wo brassiere ano ɛyɛ size 12 anaasɛ size 13? 40, 46. Wo na wopɛ sɛ wonyini a, bɛrima a woware no, na apɛ sɛ ɔware type of worker bɛn? Government worker anaa private anaa sɛnea na wopɛ wo kun a? Oh, ɛnyɛ sɛ ɔbɛyɛ government worker koraa na mepɛ bɛrima, sorry to say, ne nsam wɔ bi. Na mepɛ obi a n'ani afi. Menya 40 sɛ kɔ a. Meyɛ na de bi a meka mepɛ bɛrima ɔkyɛn me 10 years. So you say wopɛ obi a ɔwɔ 40 sii kɔ? Okay. Ɛdeɛ nti, nti wo deɛ, ɛyɛ sɛ wonni specific man a wose man wei deɛ, type bi sei na mepɛ. Nyɛ sɛ type bi sei, bɛrima a n'ani afi. Me deɛ w'ani afi, wo mfie no ɛwɔ soro. Ɛhɛn. Na sɛ wode wo ho kakra na mepɛ. Ɛno na wopɛ. Woka sɛ ɔbɛware a, mɛte ase ama wo. Nipa korɔ ka sɛ ɔbɛware wo a, wobɛte ase. Because mɛfa young guy a ne ne bɛstart sɛ mobɔ bra na wo ne no bɛbɔ yɛ biribi papa bi awie na afei na ɔbɛfa ɔbaa foforɔ de no, mede bɛfa akɔkora no prɛko na me ne no atena. Okay. Mate. Ɛba sɛ ɔbɛfa yi deɛ, ɔbɛfa akɔkora no ne no atena. That's good. Sweetie. Yes, dear. Ɔno deɛ wantumi amma me specific. Menim sɛ question na ne ɔnte ase a. Na mete ase. Oh, mete ase na mete ase. Sɛ ebia bɛrima a ɔyɛ adwuma sei, ɔyɛ sei. Yes. But me mekyerɛ sɛ, ɛnyɛ bɛrima a ɔyɛ adwuma sei na mepɛ, ba mepɛ na ne nsam wɔ bi, adwuma bi a ɛde sika brɛ no. Adwuma bi a ɛde sika brɛ no deɛ, ɛyɛ normal. Sweetie, yeah. Yɛakɔyɛ mmaa. Sometimes we have some dreams. So I like, me mesua na mese mepɛ sɛ meware nurse ni. Okay. Deɛ nti a na mepɛ sɛ meware nurse ni ne sɛ, na me ne papa, mekɔtena papa bi nkyɛn ɛwɔ quarters, Mr James, Ago Hospital a. Mekɔtena ne nkyɛn. Na ne yɛkɔ hospital sɛ, ba sɛ woyare a, wokɔ a, ei, daa James ba nie, na ebi a, wokɔpɛ biribi a, quick. So ade ase nti na me feel sɛ me nso menya nurse ni aware na mayɛ staff ɛwɔ hospital sɛ de in case of any emergency a, ɛbɛboa me. That was my dream in the past. But for now, things have changed. Yeah. Fall apart. Fall apart. Ebe sɛ nurse ni bi ka sɛ ɔpɛ me a, menware, ɔpɛ me a, mɛte ase. Sɛ ɔbaa bi ka sɛ ɔpɛ me a, why? Na ɔyɛ sweet a, maa mepɛ deɛ ne twa yɛ twan. Eish. Ɛne ne masoma o. I like ɛtwa twan. Ayo. Me brɔfo de ne sɛn? Very tight. Mesrɛ wo. Very tight, what they Very, very tight. Yeah, kind of very tight. Sweetie, enti na wo dream no, wopɛ sɛ wonya ɔbɛrima a ɔte sɛn in life? Okay, in life, Mama Africa, Masaba. In life, no, because of poison a poison me nua no, ɛne the way a mmorɔfo no si baa system no bɛhwɛɛ me brother no, na sɛ doctor yɛ me fɛ. Because sɛnea na ɔmo srɛ korɔkorɔ me nua no, sɛnea ɔbɛsi ɔmo de injection awɔ no, sɛnea ɔbɛsi ama no adidi, sɛnea ɔmo ne no bɛkasa, wodidi a ɔbɛyɛ se, wonom nnuro no a ɔbɛ bɛyɛ kama, you get back, wo nsa no bɛturn back, and you go back to school. Na ɛyɛ me fɛ. Okay. Na doctor yɛ me fɛ paa. Because na mepɛ sɛ. Otwa bɛkyɛ hɔ. Because na mepɛ sɛ meyɛ accountant, na m'ani gye accounting ho paa. Okay, na nka wo kunu na ayɛ doctor. Yeah, but school ɛnde amboa me. Adɛn, na wonnim adeɛ anaasɛ sɛn? Sɛ ɛyɛ sikasɛm na meka sɛ broken home no ɛsan bɛ affect education nyinaa. Yes. Hey, wow. Because mine na ɔgye yɛ no. So for now, where is your father now? No more father. Menni father for long time ago, na mesua. Broken home, how me understand sɛ ebi a aware bɛgu. Asɛ ntɔkwa aba abusua no mu a, me maame, na me maame mpɛ awareɛ no ba, because na papa yɛ that nkurɔfoɔ no na wɔbɔ mmaa no bi no. Mate wo ase. Ɛhɛn. Ɛna ɛno ara tumi affect yɛ abɛduru sɛ even kura education kura yɛnhwɛ mu. Education no, yes, because na yɛyɛ three children. Three children, na yɛn nyinaa yɛkɔ international school. Later on na broken home ba na ɛwɔ sɛ yɛnkɔ aban school. Ne nyinaa nso na me maame effort. Na no help from nowhere. Na me maame nko ara. Nti ɛduru, meyɛ wie JSS no, I think sɛ ɔhɔnom na crashes no start baeɛ. Nti mɛtumi aka sɛ menwie JSS koraa. Oh. Yeah. Really? Yes. But from then meyɛ classes kakra nkakra. Na maa me di, yes. Nti na me, to me, na me dream nyinaa ne accountant because mewura bank, sɛdeɛ mmaa no hyɛ suit and heel, me nso mepɛ heel paa. Ɔmo hyɛ heel and suit. Ɔn sɛ deɛ ɔde no ato so no koraa no, I can see. Saa na me maame sɛ mefa me auntie, ɔyɛ, yɛfrɛ no sɛn, ɔwɔ England. Ɔse me ne no ɔbɛka sɛ ɔno na ɛwoo me. Okay. Mefa ne lifestyle. Aha. Nti na mepɛ accountant. Nti na m'ani nso gye doctors. Mekɔhuu sɛdeɛ na ɔmo si hwɛ me nua no, nti na me m'adwene nyinaa sɛ then I'll have to get a doctor in case sɛ awoɔ mu anaasɛ meyare anaasɛ meba bi saa na. Yes, yes. Nti na mepɛ doctor, but obi ka fofie anto ata. But for now, deɛ ɔne ne wɔ hɔ yɛ den ade anaa? Seesei a deɛ me ne obiara nni hɔ. Oh, Awurade, meda ase. Medi akɔyɛ yɛ akyɛ. Na ɔyɛ ready so sɛ wopɛ bi? Right now deɛ, no. Ɛdeɛn nti na wo a wonni bi, wo a wompɛ bi? Okay, one, deɛ mempɛ ne sɛ, me ne guy bi ba m'abrabɔ mu, meyɛ that type a, wohu me abɔnten, wohu sɛ bi a mede me ho ma mmarima na menka ne sɛn. Aha, bad girl. Me, because m'ani yɛ hye, like, m'ani yɛ hye. Ana mɛtumi adress anyhow, wohu me sɛ meyɛ bad girl. But ade no wɔ me mu. Ɛyɛ wo mu. Yes. Talent. Yes. It's not about talent. Ɛnyɛ talent. Na ɛnyɛ talent because na maame te. Me maame na ɛkyerɛ me how to dress. Nti wei yɛ heritage o, sɛ wɔka ne sɛ. Biribi saa from me mom because me maame sɛ wonim na wofira ntoma kɛkɛ koraa pii ha, ɔne ɔbɛham so. Wow. Yes. Nti ɛkaa me hɔ. Ana sɛ woabɔ wo ti na long period ansa na bɛsesa no, ɔno ankasa bɛkye wo, akye wo atena ase asesa kɔ wɔhye. Nti ɛkaa me hɔ. Na though ɔma yɛnhyɛ short, but ɔma wohyɛ atare a, like, okra sɛ hyɛ. Ana yɛn expose yɛn ho. Okay. Yes. Wei koraa mahyɛ first na nka mɛfɛre. But seesei no, ɛyɛ, menyini deɛ ɛyɛ. Yes. Nti yɛntoa nkɔmmɔ so. Aha, nti for me a manya me, yɛfrɛ no sɛn, me doctor ni no, obi ka ɛwowɔɔyɛ, ɛwowɔ, because na me nua no da hɔ no, doctor ni bi de n'ani si me so. Because of me, na ɔhwɛ me nua no paa. Nti saa berɛ nso na headmaster no di wo? Na wa breaking me virgin no, yes. Na headmaster, odi kyɛ anaa wa? Wandi ankyɛ, but ɛyɛ sɛ ɛhɔ a na ɛkɔn dɔ a. Na wabɛdi wo kɔ. Ohu me sɛ mekɔ na me look attractive, ɔpɛ sɛ ɔne me nda instant na, but ɔno nso nim sɛ I'm not into that. Nti na me ma ne sɛ blue jaws, meka ne sɛ. Ɛno ase kyerɛ ne. Ɔpɛ na wada na sɛ wo ne no anda na ne kɔte yɛ ne ya no. Aha. Anytime bi a ɔbɛka kyerɛ me sɛ ɔpɛ makyɛw, ɔba me ho, ɔpɛ sɛ mofrɛ no sɛ blue jaw, meboa. Yeah. So like, ne ho aba abɛgyina n'ase. Abɛgyina n'ase sɛ ɛwɔ sɛ ɛmba out. Yeah. Nti anytime bi bɛhu bi, ɔba me ho na mampene a, ɔde pains na ɛkɔ fie. Nti pains na yɛbɛkye no, ebia me nua no ba school, nti ɔgye me two brothers no wɔ ne school mu, na ɔmo ntua biribiara. Nti sɛ ɔba me nkyɛn na mamfi a, that day no ɔbɛpam ɔmo sɛ ɔmo mbra mbɛgye canteen fee. Asɛm o. School wɔ seesei a no. Wobɔ ne nim yɛmpɛ obi adi. Membɔ ne din. But mine no nso ɛte ase. Mine te ase. Na yɛ akɔkyea no. Menim baabi a ne ɔwɔ, but onyaa yɛ ankɔ ne me tenaeɛ. Ne no hu me a still na me attracted to him. Deɛ ɔyɛ me nyinaa akyi. Okay. Yeah. Yɛnkɔ na nti sɛ te sei no, mo se wonni obiara, ɛna wo nso a wompɛ obiara. Yes. Na wobisa The reason nti a wompɛ obiara, The reason why. Anaasɛ wonni obiara. Okay, na me relationship, my friends last year. Okay. Last year no, na ɔnyɛ foreigner. Na ɔnyɛ Ghanaian. Okay. Na ɔnyɛ Ghanaian. Na ɔyɛ foreigner, saa nkurɔfoɔ no bi no. Mate. Aha. Lebanese anaa Japan anaa Nkurɔfoɔ yɛ US? Ɔmo nam Ghana yɛ bi. Nigeria. Aye. But ɔbae sɛ, metumi ne mankɔ for love because me love, me dɔ ate kɔ long time ago. Nti obi ne wo da, dabi seesei a sɛ wo ho bae. Na sɛ meka kyerɛ sɛ mekɔ dwonsɔeɛ. Ɛnyɛ, ɛnnɛ nyɛ dwonsɔ. Mesi mehu sɛ wo ho afɔ na ɛnyɛ dwonsɔ. Nti bɛhwia, menwura me pants ne hwia. Mɛtumi ahwia. Mesi me ho mbaeɛ. Deɛ meyɛ bia bi ni. Me wa mia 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 me ho mba o. Mese wo ho bae. Nti ka mebusa sɛ nti wo ho tumi ba ba, mahu sɛ hɔ no ho aba nti mebisa question na afei. Viewers, me kɔma kyɛw, dwonsɔ. Lady na mɔtɛm. Ɛnyɛ me ho amba. Ada wo dwonsɔ wie a wotwa sosɔ. Ah, na sɛ me, wode tissue, wode tissue wura hɔ. Dabi, sis, mamfa tissue nwura hɔ. Tissue si hɔ. But na wo ka me so sɛ menyɛ ne ntɛm, sɛ meboa a. Nti me wura, ade nso yɛ twa, me wura ya na me sa ka ma ade hyɛ na mbɛtena ha yi. Nti kokoko ne na. Woto ɔtwa so mfiri. Kakraa bi. Na sɛ nwi wɔ so. Na mese kakraa bi. Sɛ nwi wei koraa wɔ wo twɛ so a, na sɛ nsuo no reba a, ɛbɛgye no. Ɛtwa no wɔ soro. Ɛbɛgye no. Me nwi no ɛwɔ soro, ɛnni fam. Woaworɔ nkyɛn mu nkyɛn mu na aka pɛpɛɛpɛ. Ba ɛmfu saa, nti ɛntumi ɛnkye nsuo no. Nti ɛbɛba straight to the panty or straight to the knicker. Masuo mu ama ho aba, wo se dɛn? Mese ɛyɛ dwonsɔ, ɛyɛ asɛm bɛn koraa nipa pɛ yi. Ɛni, ɛyɛ dwonsɔ. Seesei a masan akɔ dwonsɔ, mapepa hɔ nhwɛ sɛ hɔ afɔ a. Asɛm bɛn koraa ni. Yɛnkɔ. Nti guy yi baeɛ, obi ka adwuma yi na de me kɔɔ Accra. But through me brother, family brothers ni bi na maa mede huu no. Nti ohuu me na ɔse waba Ghana na ɔyɛ footballer, long, long process, long story bi. Story. Yes. Na because of then, na ɔwɔ South Africa na nsɛm huhuhu bi ɛbaa mu na ɔka nkurɔfoɔ na yɛpam wɔn wɔ dɛn dɛn no. Na ɔno de ne ti bɛwura Ghana. Nti sɛ ɔyɛ into business, buy and sell. Aha, na meka sɛ ɔno plan, na mesɛ meka sɛ me nso maba, mepɛ baabi ɛyɛ adwuma. Nti no, na ɔno no kɔkyerɛ me sɛ ha na ɔwɔ nti, like, asɛ ɔde ne ho kakra no ɛmaa me sɛ, starting na yɛde hu yɛn ho no, ɔde hɔ no kakra maa me sɛ metumi de ayɛ me beautician na ɛyi na ɛyɛ ɛwɔ hɔ. Nti na ɔno nso koraa pɛ customers ma me, na me nso so mepɛ customers ɛma ɔno nso so. But me, one, mehu ne sɛ ɔyɛ stingy. Ne nsam ɔden. Ne nsam ɔden. Na obi a ne nsam ɔden, esi dɛn na ɔde ne place ma wo sɛ fa yɛ adwuma? Ɔmfa maa me. Me, ɔn'anim ne a me te n'akyi na ɛyɛ, so obi aba sɛ ɔyi ne ti a, sɛ mentumi ngye kwan no ho nyinaa mfa. Yɛhyɛ one corner na mɛyi ne ti na ma no. Na sɛ stingy a, like, ɔtɔ ade na ade no yɛ 2 cedi a, ɔno ɔpɛ no 50 pesewas. Na ɔde ama wo. Ana ɔnsɔre nka sɛ gye sika kɔtɔ aduane. Ɔno na mekɔ akɔdi dwa aba. Sɛ ade no bɛsi 10 cedi, ɔno nso, ɔyɛ obi nso, meka mekyerɛ wo, ɔyɛ ade, ɔyɛ obi nso so a, sɛ ɔbɛma stew no, sɛ wompɛ, woyɛ stew bɛyɛ 26 a, ɔno ɔbɛyɛ stew no 10 cedis. Nti ntoosi, ɛnyɛ sɛ ɔtɔ ntoosi no 1 cedi. Na ɔtɔ boko no biribiara ne ɛyi, ɔde kosua nko ayɛ, ɛyɛ dɛ ɔnyɛ do, ɔno ɔyɛ aduane. Wonnim, wonhu ne sɛ ɛnyɛ management na na ɔreyɛ ama no ayɛ akɔnnɔ? Ɔyɛ stingy. Obi yɛ stingy a, wohu no, wohu no. Continue. Nti, mehu no sɛ ɔyɛ stingy one. Nti mede m'ani Kasa den kakra ma me. Na ɔyɛ stingy type. Okay. Nti mede m'ani too fam, ɛyɛ m'adwene sɛ me steady ne kakra. Mekɔ no mampɛ no, because menni ɔdɔ, na menni ɔdɔ ma no. Okay. But sɛ mepɛ baabi de me ti ato Ato nti. Nti, na mehu ne so sɛ ɔnyɛ obi a ɔpɛ mmaa, ɔse ɔ-exchange mmaa rough rough. Okay. Yes. Nti meyɛ m'adwene sɛ okay, no ma mentry, yɛse love grows, so meyɛ m'adwene sɛ mekɔ mu na mahwɛ sɛdeɛ ɛteɛ. But mekɔɔ mu foforɔ no, ɔyɛ n'adwene sɛ ɔne me bɛda. Bɛrima meba hɔ first time, na ɔyɛ n'adwene sɛ ɔne me bɛda a, na wa put me off, na mehu sɛ wei nti na. Ma me musa wo question wei. Obi a. Oh, yes, bebree. Bebree. Oh, yeah. Na ɛno no, ɛyɛ bɔne anaasɛ ɛnyɛ bɔne? Oh, obi wɔ hɔnom a, na ɔpɛ sɛ ɔne wo da, na obi nso wɔ hɔnom a, onya ne wo da, onya ɔdɔ ma wo. Yes. Oh, yeah. Nti, mepɛ sɛ wode hyɛ me nua baa yi tirim sɛ, sɛ bɛrima pɛ wo, mete ha yi, na ebia mahu wo nnɛ, mahu adeɛ bi wɔ wo ho a already wa attract me, mayɛ ada wo. So ade ase, ma check wo. A ebia menya wo a mepɛ wo. Na ebia nnɛ yi ara, Nyame boa me, na ebia metumi di wo a, anaa nnɛ yi ara meka sɛ mepɛ wo, na ebia menim sɛ matu kwan, baabi a meba yi, mekɔda baabi, na ebia abɛda me nkyɛn, na ebia Nyame boa na kɔba sɛ mekɔdi wo a, sɛ medi wo na mepɛ wo a, mepɛ wo. Sɛ ɛdi, wotwe me mu sɛ 5 years, 10 years ansa na bɛma madi wo, na mempɛ wo a, mempɛ wo. Dabi, I get you. Oh no. Yes. Mmaa no bebree de saa adeɛ wei ahyɛ wɔn tirim sɛ bɛrima pɛ wo da no a, ɛni sɛ wodi. But saa da no deɛ, sɛ bɛrima sɛ wopɛ da no a, ɔtɔ fried rice a wobɛgye, ɔtɔ pizza a wobɛgye, ɔtɔ beans a wobɛgye. Ɛno na mmaa, ɛno nti na mmaa ebi ti mu a, ɔbɛrima bi bɛhyia no awɔtwe, na wahwɛ wo, na next day na wɔ. Dabi o, me makɔhyia bɛrima bi a sɛ nka saa da no me ne no da, ebi koraa nka ɔwaree me. But wo mistake a ayɛ. Ai, mekye me ho, sɛ mekye me ho. Wo ne me da for the first place na ayɛ sɛ mayɛ gyimifoɔ bi ama megye agya me ho bi ama. Respect ɛni mu sɛ, mese, fa hyɛ wo tirim fiti nnɛ ɛkɔ. Watu kwan, na ɛsɛ wo ne me te na watu kwan akɔ, mese, ɔkɔ na ɔba akɔda na wasan. Mese, wote ayi, fa hyɛ wo tirim sɛ, sɛ bɛrima pɛ wo, adeɛ a, ebia bɛrima no ahu wɔ wo ho, sɛ mese mete a, mahu biribi wɔ wo ho, attract me, akye me, m'adwene nyinaa mi, oh, girl yi deɛ, I like sɛ me ne nipa bi sei bɛbɔ bra, anaasɛ me ne no bɛnante sɛ ɔka me ho. Dabi, ɛna obi so attract nti ɔpɛ sɛ ɔne me da. Oh, ba sisi a na wo, sisi a na woka asɛm sɛ, ma me kyɛw, ma me kyɛw ade, sisi a wote a, sisi a woka kyerɛ me sɛ, bɛrima no deɛ na wompɛ no o, But because of sɛ na baabi a wobɛwɛ gye nti, no. We all go into relationship for a purpose. Ɔno ɔpɛɛ me o, but na me nyɛ mpɛɛ no. Na me deɛ me di wo wie deɛ love no. Na me nyɛ mpɛɛ no. Na love na me deɛ me di wo wie deɛ. Woyɛ hit and run o. Woyɛ hit and run. Aha. Woyɛ hit and run. How can you see sɛ obi yɛ hit and run? Ah, woyɛ hit and run. Ɛnyɛ saa. Because amanfoɔ tie, obi tumi ba program, me programs a makɔ. Programs makɔ, daddy na ohuu na otumi ka kyerɛ sɛ o, me kɔn adɔ wo. Ɔsɛ wie ɔsɛ mema wo 200 cedis. Wɔne wo ada wie. Ɔka kyerɛ sɛ, wo de mema wo 200 na ɔne wo ada. Ɛnyɛ insult? Although sɛ yɛ insult, but obi wɔ hɔnom nso ɔtumi ne ne yɛ. No, that means sɛ me whole body ne nyinaa yɛ 200 cedis na mede nam the whole ɛyi. Your whole body is not 200 cedis. Seesei a wote 200 cedis. Sɛ wo sɛ woyɛ adwuma a, anɔpa kɔpem time bɛn na abɛnya 200? Mekɔ baeɛ a, menya me 200 cedis. Mekɔ baeɛ, mekɔ hehe baeɛ kɔyɛ, menya me 200. Nti sɛ bɛrima wode 200 cedis ɛde me, waba occasion, wagya wo family hɔ, waba abɛpɛ me nso, me nam no mepɛ obi de no abɔ bra, na waba abɛka me de makɔ hotel kɔtua 50 cedis, 100 cedis. Wode me kɔ akɔda ma me 200 cedis. Ebia 200 cedis hyɛ me bag mu. Wanka bɛpene. Wabɔ ka 300 Ghana cedis. Wanka bɛpene. Wabɔ ka 300 Ghana cedis. Wabɔ ka 300 Ghana cedis. 300 cedis. 300 cedis no. Sɛ wo na wonya 300 cedis, 300 cedis ɛnyɛ bɛtɛɛ. Deɛ meka kyerɛ sɛ wo na wobu 300 cedis a, 300 cedis ɛnyɛ bɛtɛɛ. I'm telling you today. 300 cedis ɛyɛ sika ma me ne m'ahwɛfoɔ. M'ahwɛfoɔ, 300 cedis ɛyɛ sika ma me ne m'ahwɛfoɔ. For the first place, how come can you come and tell me sɛ 300 cedis is an insult? 300 cedis is an insult. Nipa dodoɔ sɛn na ɛhyɛ heels? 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 Ah, dabi, mo ma feel so cheap. Ɛnyɛ so cheap. Otwa ne kɔ, how many minutes na adu? Otwa ne kɔ, how many minutes na adu? Mo ma yɛ so cheap. So many minutes na adu? Viewers, mo ma yɛ so cheap. It's true. Whose viewers and who is 300 cedis, wode ba ba bɛdi me. Just a day. Sɛ meyɛ sama. Obi, na wo deɛ, na wo deɛ sika no ɔde ba ne deɛ, sɛ ɔwɔ bi na ɛfe, yɛ sɛ na nka bi na ɛfe, sɛ ɔkɔtu gutter mu. Na okay, ɛno deɛ wayɛ. Ɛna ɛhɔ, ɛmfa ho, me na mekɔtena mede ba na mede bɛwɔ mu. Ɛmfa ho, me na mede bɛwɔ mu. Na me nso ti ma wo fam, wo na ade wɔ ma. Ayɛ a, ma monyi saa adwene mfiri mo tirim. Dabi, it's not fair. Mo bu yɛ cheap too much. Ɛnyɛ cheap. Sometimes, ɛsɛ sɛ yɛyi saa adwene no. Yes. Because you say sɛ obi bɛpɛ wo nnɛ na ɔbɛma wo billion na wobɛgye deɛ a, how come sɛ wotwɛn no, ne ho ka yɛ sɛn? 200 cedis, papa. 200, nka wopɛ sɛ medi wo a, mentua sɛn? Nka medi wo no, mentua sɛn? Nka medi wo no, mentua sɛn? Sorry. Mepɛ sika ayɛ. Medi wo no, nka mentua sɛn? Mepɛ sika mu odu ayɛ adeɛ bi a, atena hɔ. Nti ka menni wo one day ma 50 million. Menni wo one day ma 50 million. Yes. Hwɛ. Yes. Ka medi wo adi wo to asɔ so. Obi ndi mi yɛ. Adi wo ani ne wo hwene ne w'ani ase asɔ so. Tie, obi ndi mi yɛ. Ohun mi pie to yɛ. Ɔnkisi mi. Ɔmfa ne kɔte wura mi twam so ɔsɛe 50 million. Ɔtu kwan ma me 50 million. Ɔde akyɛ. Sɛ mefa so kɔ ha dan. Ɔde kyɛ me free, ɔnyɛ me hwee. Ɛyɛ, yɛwɔ biribi wɔ hɔ sɛ yɛfrɛ no lucky. Ɔnyɛ me hwee. By favour. Nti na wode wo 200 cedis. A obi ndi me, ɔma me 50 million. Na wode wo 200 cedis. Nti adɛn na wonwene sɛ nipa korɔ wanni wo anyɛ hwee o. Mede kɔ akɔma 50 million na ma no adi me. Ɛno mepɛ 100 million koraa menya. Ɔbɛka sɛ ma mede 100 million ka wo sika mfa. Ma memfa nhyɛ mmaa nso a mohwɛ me tirim. Mmarima wɔ strategy bi a ɛtumi daadaa mo. Ɛnyɛ adaadaa biara. Ɛshow, ɛma wo show bi free show. Hɛ, mewɔ gay bi, mekyɛɛ no sɛn? Mekyɛɛ no 5 million kwa. Me na me koraa menka nkyerɛ sɛ mepɛ no koraa di no. Ma menkyerɛ wo, menka nkyerɛ sɛ mepɛ no koraa di no. Beginning na me motive ne sɛ mepɛ lady no adi no. Ɛna mehu sɛ ne ho akyere no wɔ ne biribi mu ohia. Ɛna me ara meyɛɛ no adɔeɛ. But meyɛɛ no adɔeɛ wieeɛ no, ɛna ɛwɔ me tirim sɛ, sɛ woyɛ obi adɔeɛ na wosan ne no yɛ saa nneɛma no a, ɛte sɛ deɛ ebia nhyira koraa nyɛ dɛn, ɛmfiri mu mma. Ɛnnɛ no, ɔno no feel sɛ ebi koraa me ne no bɛda. So akɔ so onim sɛ nipa a wɔnni me da tumi akyɛ me 5 million sɛ memfa ntɔ adeɛ wei deɛ a, ɛnneɛ ɔne me da deɛ ɔbɛma me sɛn? But onim sɛ ebi adɔeɛ na meyɛ no. Adɔeɛ na ebi a, hɛ, ɔtɔ da a, wotumi so daeɛ. Ma menkyerɛ wo adeɛ. Asikafoɔ ne wɔn a yɛyɛ social media and so others no, woso daeɛ paa na ehu ne adeɛ a, sometimes obi a wabɛn mpanimfoɔ bi a, ɛkyerɛ wo sɛ yi sika bi, bɔ mpaeɛ gu so na fa kyɛ obi. You may not know, ɛda no ebia deɛ ohu yɛ anaa deɛ ne bɛba n'akwan mu nti a ɔyɛɛ saa adɔeɛ no, sɛdeɛ Nyame bɛtwitware ayɛ dɛn agye no. But wo adwene ne sɛ wama me wei ne deɛ sɛ mekɔdɔ ama no di me deɛ a. Oh, wonim ne bɛkyɛ sika. Ɛnɛ young guy bɛn? 50 million. Dabi, ɔndi wo. Ɛnyɛ sika. Ɔndi wo. Man bi yɛ platform yi so, wobɛ, mempɛ sɛ ɔndi wo, ɔndi mi o. Wɔnni no. Mmaa kɔfa ɔbaa ɔno no te ayi, nkurɔfoɔ kura yi di sɛ Arab country bi so a ɔno no wonim sika, wonim how many dollars a ɔtuae? Ɛkyɛ, wɔnhuu n'anim koraa da. Ɛnyɛ ne kɔte nyɛ adwuma. People are doing a great gift. Ma menka no saa. Like, ɔchate no. Is it on chat or physical? Ma menkyerɛ wo adeɛ. It's on chat. Tie, tie, listen to me. Deɛ nti sɛ physically o. Listen to me. Wɔn ho girl no physically ne obedi no. Nti mo mu so why? Me, I saw me kɔ fridge no mu ɔma me. Hɛ, wayɛ hɛ, yɛte platforms, me a meyɛ bɛrima. Meto kwan baako pɛ. Meka kyerɛ sɛ obi asend me 30 million akyɛ me daa, wobɛgye di? Nti why not? 10 million, 20 million, uncountable. Mewɔ obi wɔ hɔ koraa, ɔno deɛ wafa me credit ho ka. Every blessed week biara 1 million. Sɛ 1 million times 1 year ɛyɛ sɛn? Thank you. 1 million times 1 year ɛyɛ sɛn? Nkurɔfoɔ yɛ adɔyɛ. Enti sɛ obi yɛ wo adɔyɛ a, that doesn't mean sɛ nipa korɔ pɛ wadi. Aberanteɛ, mese, me ma obi. Enti deɛ meka kyerɛ sɛ fa kyerɛ wo ti sɛ sɛdeɛ obi tumi yɛ wo adɔyɛ no, wo nso yɛ no adɔyɛ. Listen, sɛdeɛ obi yɛ wo adɔyɛ no, fa atwɛ yɛ no adɔyɛ. Fa atwɛ yɛ obi nso adɔyɛ. Bɛne na ntumi fa atwɛ nyɛ adɔyɛ. Sɛ wo yɔnko ho akye ne kura 2 million, sɛ me nua baa, mekɔte abrɛ mu. M'ayaase yɛ me ya, ma me niw, ma me ntua 2 million. 2 million, obebutu so kura du 10 minutes. Oh, me a me so me nyɛ. Me ne me nua baa na ɛyɛ adwen. Enwie. Monyi mfiri mo tirim sɛ saa one day. Me de wɔ me tirim sɛ obi wɔ hɔ na wohyia no one day na ɔne ne have sex, otumi pɛ wo. Okay. Otumi ne wo tena. Ɛyɛ one one. Ɛna obi so ɔno ma ohyia bi a ɔnya bɔ wie ɔmfiri. Ɔbɛka sɛ saa koraa na suban teɛ. Wonam na wo spread, wonam na wo. Ɛnte saa, me se me no. Me metwa no, ɛndi no rough o. Me mepɛ wo. Ɛdeɛ na ɛhyɛ wo twɛ no hɔ? Metwɛ no. Ɛdeɛ na ɛhyɛ wo twɛ no? Ɛyɛ so special to me. Wei mebɛkyɛ wo anka mɛbiem sei na matafiri mu ama woadwo sɛ gu wo ho. Dabi, ɛna wɔbɛkyɛ me. Ɛna sɛ wɔrape me. Ma report sɛ wɔrape me. Wotu baabi a yɛdu akɔgya police station. Hwɛ. Na agyina hɔ. Wɔrape me. Wogyina hɔ. Megyina hɔ sɛ wɔrape me. Yes, because me ma kwan. Sɛ mɛ ne mmienu kora, ɔwɔ akora kyɛn me. Sɛ me kunu no kora, mo na sɛ wɔrape me, wɔrape me. Because mama kwan na wɔrape. Ɔkɔ aban. Hwɛ aban yɛ ogyina hɔ yi, ɛne me. Mɛtumi arape no. Mɛka kyerɛ wo sɛ mɛtumi arape no. No. Wɔforce me. Nti yɛbɛkyɛ wo papa. Sister. Ka police ni no, ɔba me fie koraa sɛ ɔbɛkyerɛ, mɛka kyerɛ wo sɛ masa, menkɔ na ade ɔsɛ ɔyɛ ɔbɛrima a ɔkɔte so tua nwi a, bra bɛkyem sɛ ma rape deɛ gyina hɔ. Obi a ɔno ne bi kɔ kɔte a wadie, kɔte a wadie so kyɛn kɔte a Papa, ma yɛn kasa. Wo na wo host yɛn, nti ma yɛn kasa. Wɔgye yɛn kasa na fa ade. Me nyɛ ɔkasa fa. Mepɛ sɛ mekyerɛ wo sɛ ɛka nneɛma bi wɔ a mo nsesa. Mese mo nsesa, ɛka program no ho. Megyina mu ama mahwɛfoɔ. Megyina mu ama mahwɛfoɔ. Wo na wo host yɛn. Megyina mu ama mahwɛfoɔ. Wɔn na ɔno kɔ abɔ yɛn so ade. Wɔn na ɔno abɔ yɛn so ade. Mo nsesa. Na ne ho nyi bi akyi, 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 akyi. Fɛ na ɛyɛ ɔfɛ. Ɛyɛ me fɛ, sɛ na wo sɛ me kɔn yɛ ɔfɛ, na wɔn nso yɛ me fɛ. Wa crash me ano ama di, no agya. Ma crash no. Ma crash all your own style. No agya deɛ ɔyɛ. Oh, but seriously, me sɛ matutu kwan, akɔ ha, obi aba ha, wɔn obi da kaa mu posh, na ɔne ɔkɔ akɔda, wɔsɛ mama wo 200 cedis na wɔne me nda. Oh, sika na wɔde baa mu no deɛ tie, ɛnyɛ fine. Big insult. Oh, sɛ ɛno koraa deɛ ebi a ɔne na da wie no, na ebi a wabobɔ biribi kakra na ayɛ dɛ, na wɔde ama no. But nyɛ sɛ ɔbɛka kyerɛ sɛ gye 2 million. So understand? But deɛ wɔde ahyɛ otiri mu sɛ first day deɛ ɔne ɔbɛrima hyia a, ɔma ne nni wo no deɛ, me ne ɔnyɛ adwene. Nti toa so, na nɛ ɔpɛ sɛ ɔne wo da saa first day no abla akɔ no no, toa kasa so. Yes, nti me ɔka kyerɛ me, me da no hɔ na sɛdeɛ na wɔ nso because na me ne na a place yet. Na me ne na a place, na me kɔ Kumasi ɛba. Na me kɔ, na me stay me friend hɔ, but friend no, ɔsɛ ne boyfriend ba no, nti na me nyɛ comfortable. Nti me imagine sɛ me wɔ dan wɔ Kumasi, ade nti me nyɛ ne kɔ ne bra because of adwuma no. Na ɔka kyerɛ me sɛ ɛyɛ waste of money. Nti me, sisi na yɛ friends, me try de apɛ akyi ne hɔ no. Nti me imagine sɛ me kɔ akɔda no hɔ. First day na wanoa nsuo a medware. Apɛ aduane na meyɛ adidi. Afei deɛ mesesaa me ho dwareeɛ na ɔno no maa me, mesesaa me ho sɛ meba abɛda. Na ɔno maa me half bed no. Na ɔno nso da half bed. Because na mfi so bɛsi fam. Me ma imagine sɛ mesi fam na ɔsɛ dɛ memmɛda mpa no so. Nti na m'adwene nyinaa nso bɛde ɔbɛsi fam. Nti mewɔ hɔ a na ɔbɛda me nkyɛn. Afei na ɔde ne nan across me. Na me sɛ, why? Ɔse o, menyɛ ne bɔne so na ɔpɛ sɛ ɔne me ntena, meyɛ hard working girl, na meyɛ sei, nsɛm bebree. Ɔno nso yɛ hard working, ɔpɛ sɛ ɔmboa me na yɛmbɔ bra. Then na meka kyerɛ no sɛ, "Ei, papa, wohyia me no waka me sɛ yɛnyɛ ayi kakra no, nti sei na wode wo nan to no, wopɛ akyerɛ sɛn?" Oh, it has been long time a ɔhave sex, nsɛm bebree. Nti me na ɔpɛ sɛ ɔmpia ne sperm na a expire no. Mfa ngu mu. Ɔno nso wadi ayi, gari sama ne si ayi, ɛmama yɛ egu ne sisi mu. Na ɔtumi sɛ, kɔ opia gu mu ne nkantafoɔ three. Triple pa. Nti mampene. Dabi, ɛyɛ true. Mampene. Mampene, mampene, adeɛ kye wɔ mu na na meka sɛ aberante wɔ mu na. Ɛna sɛ sex nti. Ɛna apem. Ɛna ɔka kyerɛ me sɛ mɛda wo dɛm a, na ɛka 6 deɛ, then I have a room back to stay. Me meyɛ plain plain. Me mepɛ wo a na mepɛ wo, mempɛ wo a yɛ me dɛn, mempɛ wo. Nti saa de na ɔyɛɛ no, ɛma ɛput me off sɛ, like nka obi se life goal no nka me try no, sɛ sɛ ɛbɛyɛ deɛ, then I'm off. Na ɔyɛɛ fast kɔka kyerɛ me bra na ɔ introduce, like kyerɛ ne sɛ, aha, na ɔka kyerɛ ne sɛ, oh, wɔyɛ sorry for starting na mɛma de ne ne ne. Nti asɛ caring ne ɛɛ show no, na mekɔka kyerɛ me bra sɛ the way a ɔteɛ no, me try na hwɛ, ɛne me de kurom kasa ne kae, na meka ne sɛ mempɛ no, me bra no yɛ aware sɛ mempɛ no, na ɔka kyerɛ me sɛ, deɛ, ɔdɔ nyini, nti me try na me forget about past, na me move on with him na ɔwɔ ha no, ohu no sɛ ɔyɛ basabasa, na ɔno nso yɛ very hard working guy. Me ne ne kɔtenaeɛ no, na ne bills na ɔgye three pɛ. But me ne ne kɔtenaeɛ no, ɛndu 2, 3 months, na ɔtɔ bills 10. Because na meha no sɛ ɛnɛ akyɛ ma me sika nkɔtɔ wig, it says daabi. Because me ti no yɛ natural hair dada. Nti ebia mekɔyɛ aseɛ deɛ afa no magye kakra bi makɔ akɔyɛ aseɛ. Egu so no yɛ natural. Yeah, black ne wɔ mu no yɛ natural. Na mede wei no, me ti no yɛ natural, mede wei no ahoma no afa so. Oh, nice. Nti me ara me ti wei na mede ahoma no afa so. No chemicals. No chemicals. Yes. Me ara na mete ha. Ah, wo na ate wei, nti chemicals on it. Nti afei, edu baabi, ohun sɛ sika ba me nsam, adwuma na meyɛ no, ohun sɛ sika ba me nsam. Nti da a ɔbɛhu sɛ meyɛ adwuma na ohun sɛ sika no mu odu na mehyɛ me purse no, onyaeɛ anka mɛbɛ sika no ma no. Me nso mekɔ sukuu anaasɛ mekɔ me beautician school no, wamma me, na menhyia wo yɛ. Me ara na metua me sika, ɛde me ho kɔwura adwuma mu. Enti no sɛ manya me sika, wontumi nhyɛ me ka nti memfa me sika ma wo. Wo sɛ bisa me sɛ how much did I get a day? Like, menya sɛn a day? Na ɛsɛ me menya sika sɛn no nti, da a menya sika no na wadwa me. That day no, n'ani bɛyɛ style. Sɛ ebi ɔno na antɔ nneɛma bebree na menya sika boro no so a, na wadwa. Anaasɛ, wahu sɛ me ne bɛrima gyina hɔ di nkɔmmɔ. Ɔse, ɔte sɛ ɔno na ɔno mema no place one nti, me start preference. Na mese me Accra, matena Accra for 11 years o. Matena Accra for 11 years. Nti ma na nya n'adwene sɛ, ɔnam ɔno so nti a mahu Accra, me Accra menim po long time ago, na mesua. Me e break me way na me ba, like, obi ka akwantu, akwantu, yɛde me maa bɛrima. Ɛno koraa mantoa so mpo, yɛde push me maa bɛrima sɛ menware bɛrima. Wow. Hwɛ, me story yɛ meka, me na meka sɛ me story yɛ long story. E push me maa bɛrima, ma bɛrima de me ba Accra sɛ ɔbɛhwɛ me school. Ɛnso wanhwɛ me school. Na ɔbɛdi wo saa. Ɛno nko, ɛno deɛ na memfa me ho ma no deɛ, ɛno nso nko. Ba sɛ ɔdii bi. Ɔdi ba, ɛndu 10. Ɔdii bi. Ɛna mese ɛndu 10. Ɔdii wo twam no bi. Saa berɛ na licken wɔ hɔ. Ae. Na ɔfe wo twam. Ae. Nti, guy, mehu sɛ saa envy, like, wonyɛ sika, menyɛ sika a, na asɛ n'ani wɔ mu. Asɛ, wohu sɛ, ade no yɛ, ɔno no kɔbu sɛ ɛsi 5 cedis na wantumi atɔ no, mɛtumi atɔ 5 cedis no, na envy aba mu. Anaasɛ, ebia me kɔn dɔ aduane wei, ɔno no bɛyɛ ne sika ma ɛyɛ no, ɔntumi nyɛ. Me mekɔyɛ ba sɛ nneɛma na envy wɔ mu. Ɔtumi ka kyerɛ me sɛ aduane no koraa ɔndi, because ɔno mede sika yɛ, na mehu sɛ kai. Akɔyɛ me ne ne tena kyɛ a, something will happen. Because mewɔ friends wɔ around, ɛna ebi nso wɔ cars, nti sɛ ɔba na ɔhu sɛ me ne nipa ko gyina kasa bɛyɛ 30 minutes koraa na, ɔse me plan leaving. Ei, wait, me su gu me so saa, just wahu sɛ me bɛma gya, ɔbɛsu. Adɛn a me ngya ne hɔ. Na mese bra, yɛnyɛ adeɛ saa. Mepɛ dabrɛ, ɛna wote obi store anim na woyɛ adwuma. Me nso so mepɛ baabi. Enti mentumi nka sɛ wo mehyɛ wo kɔna hɔ na forever. Mehia store. Sɛ na obi anim. Na obi andi me. Me, mmaa mo wɔ suban. Moment obi hu sɛ obi ne nipa foforɔ, no wa start. Hwɛ, me, I can show my life sɛ me ne bɛrima te na me ngyae, I can never cheat on you. Menyɛ that type of girl. Na meka sɛ meyɛ type a, the way ɛtetee me no. Enti sɛ nka me papa da so te ase a, ka mɛka sɛ afei na nka me bɛ break me virginity. Because na ɔma yɛ mpie. Ana, the way me papa te nti, nka wonim no ankasa, na meka nka ɔmma me nkasa mpo. Enti na me, sɛ bɛrima me, wonya me boy a, ɛyɛ den sɛ wode wo nsa ɛto me kɔn mu, anaasɛ saa asosɔ asosɔ no, mempɛ. Wonya me boy a, me ne wo nni saa agorɔ no. Yes. Ɛnyɛ nansa yi, asɛ movie ne ayi yɛ na metumi ɛne bɛrima koraa kasa, mehwɛ w'anim tu a, na me ne bɛrima kasa, mesi me tiri ase sei, because saa me papa kyerɛ me. Ɔse wo ne bɛrima kasa, ɛwɔ sɛ wosi wo tiri ase, because bɛrima bi ayɛ Ken. Nti ɛkaa me hɔ. Nti ɛnyɛ sɛ mehu abrabɔ mu, hu sɛ this is boyfriend, girlfriend, wotumi ne wo boyfriend di agorɔ ne that kind thing a, na mentumi hwɛ bɛrima anim tu. Obi anum nufu ama no akɔ wo ho da. Yes. Na ɔyɛ sɔfo. Ah! Yɛde ɛno bɛkyɛ, Nyame ba a ɔkyena ne yɛbɛdi ho nkɔmmɔ. Nyame ba a ɔkyena. Nso so, na lick nso, sɔfo nso na lick me a me feel mu sɛ yɛ, ɔyɛ akɔkora nso so. Bɛyɛ 50 plus hɔ no. Ɔna lick ma. Sɔfoɔ. Yes, ɔna lick ma mehu sɛ saa licking no, sɛ ne frɛ, na menim adeɛ frɛ no licking. Abusuafoɔ, yɛde bɛhyɛ Nyame pa a ɔkyena. Ɔkyena mɛsɛ agyae ma ɔno nko a. Ɔbɛka sɔfoɔ no, kwan a sɔfo no faa so a ɔlickee no. Ɛna ɔsɛ sɔfo foforɔ nso na ɛkyerɛ wo sɛ deɛ the same person na, the same person. Ɛna ɔkyerɛ wo sɛ deɛ enum nufoɔ. But ɛnkɔ yie, young guy bi. Hey, gya abotrɛ. Nyame pɛ a, ɔkyena yɛbɛhyia. Na ɛyɛ first time a wobɛ like na wa subscribe. Na adɔma bi bɔ hɔ, wa click na wamia so. Womia so sei a, yɛ video bi a yɛde bɛto hɔ bi, ebi bɛba wo nkyɛn ama woahwɛ no kwa. Wopɛ sɛ wo join yɛ group no a, Facebook, Enwi Papa GHTV, Enwi Loyal Members, Facebook, WhatsApp, Enwi Loyal Members, yɛwɔ hɔ. Ɛna group kɛseɛ no deɛ, ɛno ara ne YouTube ha. Yɛwɔ another extra channel ɛwɔ hɔ, Easy Star TV, ɛna afei nso Enwi Papa, Enwi Music Channel. Ɛhɔ na mmaa no yɛde wɔn snap no ɛkɔgugu, wɔn twerk na wɔn woso wɔn to, ɛna ɛkɔhwɛ hɔ. Bebree, wopɛ o wompɛ o, yɛgu hɔ bebree. Kɔ subscribe ne mmienu ɛ, na afei tumi ka yɛn ho daa ne da biara. Sweetie Lady Pretty Cute, memma wo nkasa biom. Ɛnnɛ, ha na mede si. Ɔkyena, yɛn nuabaa no, ɔbɛsan atoa ne story no so. Bye bye. Ditwɛ o, ditwɛ. Ditwɛ kɔtee.